Shukran. Ca lɛl mi di̱i̱t ɛ ɣöö bɛ kulɛ te nɛy da̱rɛ ɣöö ɛ diɔ̱k. Te bi anɔ kä mi ciɛ nɔ bä, bɛ gɔaa bä ɣöö bia jiɛ thi̱n. Kɛ ɣän bä la nhɔakä yɛ ɣöö ba jiɛ thi̱n ɛ naath. Kɛ walɛ bä ram mi kɛ yɛ jiɛ kɛ guäth in ta̱a̱ ruac. Kä bɛ lɛ wä jiɛ lä ma cä thuɔ̱k. Thank you very much and happy good day. It's a Friday today. Shukran. Mi latdä ɛ mi tɔt. Ruacɛ kɛ ji̱ lärä tin te lärä ni piny cieŋ. Ciɛ ji̱ lärä tin te America, kä ciɛ ji̱ lärä tin te kä Australia, kä ciɛ ji̱ lärä tin te Canada, walɛ tin te Europe. Bi ram ma guic jɛ ruac latdä mɛ, ma gɔaa bä kä bi tapdu yuɔr. Biɛ nhɔk kɛɛl rä, biɛ lo̱k kɛɛl rä nɛ lo̱k ɛmɛ. Kä mɛ cɛ gɔaa kɛ ji̱ kä bi biɛt bä bi liŋ nɛ jɛ ɣöö lar kɔ jɛ di kɔn nɛ in lar kɔ jɛ. Ɛnɔ. Malec, ɛn thop nä kɔn dalisi kɛ dholi da̱ŋ rɛw tëë ca nä kam piliŋ gabla talata yom i̱ pay wä. Bä kɔn dalisi dä la bɛ jiɛ lɔaacdä bɛ la̱r ji̱ cieŋ ti la man ni garɛ, man ni gani kɛnɛ gua̱n ni gani ti ca nä. Kɛ kɛn ɛ dhɔl tɔni ti tɔ dhɔl cieŋ. Ɛnɔ. Cɛ tɛma ca jiɛrɛ mi ca tok ci lia̱a̱ kɛ wä jiɛ thi̱n. Bä kɔn dalisi dä bɛ thop ji̱ ciëënikiɛn. Ɛnɔ. Jɛn nɛy ti kɔn in wur in di̱i̱t in ca gatdɛ nä. Kä man di̱i̱t in ca gatdɛ nä. Kä man di̱i̱t in dɔ̱ŋ in ca gatdɛ nä. Kä wur in di̱i̱t in dɔ̱ŋ in ca gatdɛ nä. Ko̱r ɛmɔ mɛ ca tɛɛr kä pilinyɔ. A lɔcdun kɔc gaatkun bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ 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 yiëë yɛn. Kɛ ɣöö tɔ̱ wa wä jiɛn kɛ dhɔriɛn nyuurä kɛn. Ca kɛ wä nä lɔrä. Kɛ duŋ ca kɛ wä nä guäth nan inɛ min la nä kɔn naŋ wän. Dee te gua̱a̱th kä kɛ dɔ̱ŋ bä mi yiëë kuɛɛr bä. Kɛ dɔ̱ŋ dee te raridiɛn bä mi li̱w ɛn kui̱ dɔ̱diɛn. Ci yut tuɔɔk ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca tuɔɔk. Kä cɛ gua̱c kä ca naan na thi̱n. Ɛn ɛmɔ bia dun pal piny. Thilɛ wuɔ. Kɔn diaal kɔn ji̱ dhɔaar kɛl. Kä jɛn diaal ɛ jɛn ji̱ dhɔaar kɛl. Ɛn dɔk thilɛ gua̱n mi di̱i̱t mi dee ɣa̱a̱c kɛ wi̱cdɛ. Ɛnɔ mi dee wee jɛn ɛ dhɔr ɛn ɛ bä li̱w. Cɛ dee ben. Kɛnɛ wee bä raan mi cieŋi mi thil i̱ ji̱ raan. Ca nɛ ɣelɛ yiëë dee cieŋ. Deri dual. Ɛnɔ mɛn ɛ jɛn ɛ gaadu. Bia ɣädun pal piny. Kä bi lɔcdun kɔ̱a̱c. Kä mɔ ci tuɔɔkɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛn ca bi jäny rɛy ruac. Mi latdä larɛ gari general i̱ tin te lɛrä. Ɛ gari general i̱ tin te lɛrä. Tin te Kiir. Kɛnɛ mi cua Run Ko̱ŋ. Run Ko̱ŋ Tɔp. Tɔp Gat Ko̱o̱y. Gat Ko̱o̱y Lec. Ca cu liɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ dhɔrɛ. Mɔmɔ gua̱a̱th dɛŋ walɛ mɔ ila ŋuɛt. Tëë thi̱n kɛnɛ gua̱n. Ɛnɔ. Mäni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ru thuɔ̱ɔ̱ ca cɔl i̱ Run Ko̱ŋ. Ci jɛn. Muk Rut Ko̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ te ciöt ti ŋuan. Kɔn nɛy dee kula gaat nɛ ŋuɔ̱nɔ. Ŋa̱ckɔ kɛ ba mɛ cɔl i̱ mɛ dhɔr ŋa, ba mɛ cɔl i̱ mɛ dhɔr ŋa, gua̱a̱th nan mi wee di̱i̱ŋ yɛ. Te ciöt ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Mi larɛ jɛ dɔk Thil ram dee kap nhial. Mi dee kap wi̱cä mi dee ro̱ŋ. Mi ciɛ naŋ wä run inan. Dee di thac jɛ wä nyɔk kuɛm piny. Dee wä guäl ram mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Riɛk mi di̱i̱t. Tanɛ kɛ ri ti ŋuan ti jiäk kɛ kɔn ni ciaŋ. Inɔ. Ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ wec mi nhɔk kɔn. Kä Bentiu kɛ Bɛliw. Ca mi lam mi ci ko̱r ben ba yɛ juuc ni ɛn diaal ba diɛ mar nɛy rɔ diaal ɔ. Bia duɔth rɔdun. Bikɛ ben kɛ mäckiɛn ti ŋuan. Kɛ dɛɛkiɛn ti ŋuan. Kɛ nɛɛkiɛn ti ŋuan. Wä na wä ben a bar kɛ dhal. Mɛ ca juuc nɛ bɛ cop nɛnɛ thaa 6 kɛ thaa 4 bi ram mɛ ben ciën. Ci kuoth thuɔ̱k ba nyɔɔn a run. Jalɛ kɛɛl yɛn diaal. Ɛn ɛmɛ mɛ go̱o̱r mɛ wä bi ben rɛydun ɛ. Ɛ leŋu. Dee la yio̱w tɛth wi̱i̱rä ti la̱rkɛ kä Jubɛ wur in cɔal Salva Kiir kɛnɛ nyaadɛ. Kɛ leŋu. Kä jɛn dɔk. Ɛ wukit mi dee kɔk ɛ wukit amɛ cia wä thuɔ̱ɔ̱nä kä di. Kä ram mi go̱r ko̱k. Ani dee yi wä kɛ ɣöö däär ti diaal i̱ ca i̱ dee lɛ jiɛ thi̱n. Dee ri ku te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔak kɛ na kä Jubɛ. Dee ri mɛthdu jiɛ. Dee ri ciëënu mi gɔaa la̱t. Dee ri gatdu mi gɔaa naŋ duel gɔ̱rä. Dee ri min go̱o̱ri dee ri jiɛ. Kä kia yɛ nhɔ. Ni kä 84 mäni kam u tamaninat. Bi nɛy tɔ ben. Bi ja̱l kɛɛl kɛ jalap kä cia wäk. Tia kui̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ku te dɔk diaal thi̱n thamandak. Mëë ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ben däk piny kɛnɛ Jinubin ni kɔ̱ŋ. Ca mi cɔal ɛ Tɛgrir Masir. Ca bi lar Riɛk Macar kä ba ka̱m raar kä jalap. Ci Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ wee cɛ dee ben. Kɔn dee ni nyieny kɛ kɛ. Mɛni ɣöö canɛ wee mɔ wä naŋ kɔn kɛ ɣöö dhɔr mɔ dhɔr guändɔɔni kɔn. Kɛ a dhɔth thaai ɛ correct, lakin it take long time kɛ ɣöö dee naŋ. Kɛ ɣöö jalap ni diaal kulu mätkɛ a gen Jinub. Cia idɛ jɛ. Ci Riɛk Macar wee ba moc ɛ shortcut banɛ naŋ ni Jinub. Mëë ca länu kɛ yom 28 kä pany bä däk. Kɛ 88, kɛ 98. Ci duɔth thuɔ̱k. A wänɔ ci jɛn diaal kulu cia du nyɔk ben cɔr. Cia wä kä Tɛgrir Masir a dhɛ dɔk. Kui̱ militia ni kun a jɛn in kulɛ tëë jɛ kɛ macakɛl in di̱t na. Ɛnɔ. Ɛ wänɔ cu yɛ nyɔk kɛ naan run, cu yɛ naan run. Mäni mëë yi kumɛ ben cop. Ɛ ca kumɛ ben jiɛ. Ci Gäräŋ yi ruacdɛ mëëdan päl ci ɣɔɔdɛ ben nyɔk mät ɛ Tɛgrir Masir. Ca Tɛgrir Masir jiɛ ca wee ka̱m raar. Ci Jinub ci a wee Jinub. Ci Cumal duɔth lap Cumal ci thɔɔth wä kɛ wädɛ. Ɛn walɛ ko̱r mi di̱i̱t mi näk nɛy ti ŋuan kä tiakä a duun mi te näk jɛ kɛɛl. Bia lɛ jiɛɛn ni ŋa̱ri. Bia gaat te nyin tiɛtni. Bia wä nä tɔ̱tɔ̱ gaatkun. Ruac ɛmɛ tɛc ji̱ kɛ da̱ŋ rɛw tɔ̱ bä ruac thi̱n. Ɛnɔ. Mëëdan ɛ thuk mëë a no̱o̱ŋ ca ben wee jɛn ɛ wur in cɔal ɛ Gatgɔk Ko̱o̱r in la bɛ sector commander. Min käp jɛ yɛn diaal in nɛy tin te lɛr ɛ kul South area. Te dhau cɛ ku la jɛn. Ca cäänɛ ɛ kä. A thil malumat. Ko cäŋ tɛth thi̱n bä. Ci ruacdɛ dee di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö naath ɛ nɛɛkɛ. Mi wadiɛn wunä. Accountability bɛ bi lan duundɛ. Ko jɛn in käp jiec, kä jɛn in käp bulis, a yiɛ duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ jɛ. Tɛkɛ lua̱ŋ ɣöö dee ram mi lär mi jiääk dee jiön ɣöö ca lɛl inɔ mi ci wä beyond that. Ca yɛ go̱o̱r dee lɛl inɔ. Lakin te dha kɛ ben tɛkɛ thok piɛny. Mi cɛ ruac cɛ lar gölä. Mi ci tuɔɔk ɛ jɛn gat ilɛrä kä ɣɔdun. Ti ca mec kä lät ti ca gatnä. Wanɛ mɔ dhɔl ɛ cap. Cikɛ jiecni lua̱k kɛn ɛ jiecni kɛ ko̱r mi tɛk ko̱r mi ben. Cɛ nɛ ɣöö mi jakä jiö jɛn cuɔ bi wä ko̱r cikɛ dee wä. Kä mi ja nɛn in cieŋ da̱k kɛ jɛ dee ram mi luäk rɔɔdɛ kɛ moc mac dee wä dee jɛ luäk. Ɛ jɛn in tin dee te nhiam dee wulɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn. Te dha jɛn cia ko̱r go̱o̱r. Kuɛl ɛ go̱o̱r ɣöö bia nän ɛ cap ko̱o̱r ci dhɔɔl ɛ lo̱o̱c kɔn cakɔ wä ko̱o̱r. Ɛ lɛth bi kɔn wän ɛ jɛn. Ɛ jɛn in wiaa nän ɛ kɛ. In cap kac. Ɛ ji̱n gat dee dhɔaar nan. Kä ram mi yi ben jiɛɛn ɛn tädi. Mi ci wee mɔ nyɔɔn ɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee jiac cuɔ̱ŋ. Cɛ ben jɔɔc ɛ ji̱n. Kä dhɔr ɛmɔ mi tɛkɛ mi jiääk mi ca jiääk raan thi̱n. Dee yɛ diw ma nɛy dan diɔ̱k. Dee di la ŋuandiɛn. Kä ma nɛy dan wäl dee la wäl kɛɛliɛn. Kä ma 1000 bä dee di la 11 bi ta 1000. Diɛw kɛ jɛ. Mäni riɛk mi ca jiɛɛr lɛrä mäni ji̱n ciɛ jiɛ. Dhɔl ku dan diɔ̱k kɛ ŋuan ya kɛ näŋ ɛn lɛrä mɔ. Kɛ ɣöö gaŋ kɛ dhɔr. Lun ni ŋun ɔ kä ji̱. Ci mɔ ɣöö ci wee ca bi naŋ ɛ nɛy dä kɔŋ. Ci gaat ku lia̱a̱ jiɛ kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɔ. Taniɛn ji̱n a gilɛ kumɛ mi ci ben bi raan yiath rɛydɛ. Cɛ ti̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n tädi. Ɛn ɛmɛ ɛn te ila number 2. Kä mɛ ci kɔn la nhiam. Mëë dan ëë lɛn ma wi̱c ci ma wi̱c yath rɛy. Duŋ thil ɣöö ma wi̱c ni gɔaa wi̱c jɛ. Duŋ mi cä rɛ ta̱a̱ te ji̱ mɔ. Kä ni dan dee na nyiey. Cu ma wi̱i̱ lɛl amäth cu wä. Cu wä nɛ Jubä. Cu duɔth lätdä. Mëë ci duɔth lätdä. Mëë ca ilɛ ben wuc mëë ci ŋul lɛ ben teti. Cu la̱r ku la riaw riaw. Ɛn jɛn in kuay lɛ jiö dhɔr ɛmɔ. A dhɔr ma kɔn diaal kɔn ji̱kɛ. La̱t nɛ temporarily. Kä ma päth ɛmɛ go̱o̱ri bä. Ciɛ jiɛn walä. Mi tɛɛrɛ diɛn mi ilɛ ben ma dee lät. Mä ɣöö ma päth ci nyuur ci la ma päth ci nyieny na ci ŋu lɛl täny ŋuan. Nän wurɛ la ruac ji̱ talpon. Ci lät na gɔaa ci tɔ̱ŋ ŋuan ci kä la̱r kɛ dhɔman ila läti. Mɔ nɛ gaŋ dɛ dhɔr. Ɛnɔ. Ɛŋuɔnɔ. Mi shabab mi ca ko̱r lo̱o̱k kɛn. Ka asbab ma in te mɔ cuɔ̱ndiɛn. Jɛn nɛy ti kɔn in cɔal i̱ kua̱r jiɛcni. A jɛn in tin mi tɛk ko̱r mi tɛɛrɛ ma bia wä thi̱n. Kɔn jɛn tin ŋa̱c ɛ taliman ŋa̱c ɛ leŋ. Dhɔl ci ga̱a̱c i̱ wee kɔn mi la wakɔ ko̱r bia kɛ mɛr ko̱r. Bia riŋ yiër lɛɛr. Mi wi̱n ja̱a̱du ben bɛ ben nään kɛ jäl kɛ däbabä ni jäl kɛ nɛy ti ŋuan cu pua̱ny wun cia te thi̱n. Ca lo̱o̱ dhɔl inɔ. Ci dhɔl ko̱r lo̱. Ci wee ba li̱w ni ruac dɔ̱diɛn mi wi̱i̱ ko̱r wun lan ko̱r mi thuɔ̱ɔ̱p ba wä. Cia lo̱. Cia dun ji̱m ci na ja̱ ci talimat thöp. Ca na wä käp. Ca na wä na. Ca na wä duac mac. A jɛn ɛ kul te dhɔl i̱ da̱rɛ wä te ya nääri. Wurɛ mi lutɛ rɔ. Dɔk jɛn a bi da̱k kɛn duundunä. Mi dee la rik ar gua̱lin. Dɔk a jɛ tenä kä gua̱ndɛ mi la däk jɛ mi la näk dɔk. Cu jam bɛ te rɛwdɛ mɛ bi rɔɔdɛ nyɔk ma rɛydɛ. Mɛ ci lɛrɛ ciɛ gua̱a̱dɛ. Kɔn nɛy rɔɔkiɛn guɛy kɔ jɛ cɛ dee mi la mi dee lar ji̱n. Mi dee talimat ca ni thop nɛy tɔ̱ wia na̱a̱kɛ. Kä min dɔ̱diɛn wia pɛ̈ yɛ dɔkani. Nɛy a duun mëë la bɛ mëë danɛ dɔkani diaal tolä kɛ kɛn diaal bɛ yio̱w yɛ naŋ. Bɛ bɛlkiɛn diaal naŋ. Ɛn i̱ budhaat ɛ te thi̱n bɛ kɛ naŋ. Bi tin waŋ ɛ ba waŋ. Bi tin teti bi teti. Cualä a duun mi ram mi joc ni jɛ. Ci guey ben guäl cä nɛ ɣöö mi yia wä kä jɛ bä. Dee te ram mi nhɔk ɣöö bi kua naŋ. Kä dee te ram mi wee ɛn ɣöö ca kua bi naŋ kɛ ɣöö ɛn bakɛ ko̱r. Ca raan kuakɛ dee naŋ kɛ ɣöö raan mi yi kuakɛ naŋ. Kä yi puɔ̱nydɛ nä. Mäni ji̱n bä bikɛ naŋ in kua̱a̱tɔ ci bi wä te mal. Cɛ mëë a lät ɛ a duun mëë yɛ kuakun naŋ ɛ ɣɔ̱k naŋ ɛ ŋul naŋ ɛ ɣɔ̱k kɛnɛ thi̱n tɛ. Ci wä thuɔ̱ɔ̱l lia̱a̱k ɛn diaal ɛ ben tiw kä cu mal ben tiw yɛ ya naŋ thi̱n. Gɔaa ɛnɔ. Ka ɣɔ̱k lɛ wä jiäk kɛn. Kä ci te kathara kɛ ja̱l. Rat dee diɛn tha̱a̱ŋdiɛn bä te ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dɔ̱ŋ thilɛ kɛ tëëk kɛ bä. A jɛn ta̱a̱dɛ nɔ mi pɛy Iran cu nyin kɛ naŋ. Nyieyni jɛ kä mi ci nyieyni ji̱n jɛ mi wäni ji̱n ɛ pɛy naŋ nɛn kua päl puɔ̱nydɛ. A kɛn latdɛ nɔ. Dɔk cu jam mi bi tetdu mathin mi bi tet dakädɛ. Ko ci na ja̱ ci kä jiö jɛn bia jiɛɛn. Wia nyieenyɛ na ci na ji̱ jiɛɛn yia na moc kɛ mäc yia thalahu. Ca moc kɛ dɛy. Ci wä nyieenyɛ cap te thi dɛy. Ca cap ju ya näk nɛy da̱rä. Ɛn nɔnɔ mi wanɛ wa thibu muɔlä a dhɛ dɔk. Pärɛ gun jɛn ɛ wurɛ danɛ cua ta keer ɛ näk kɛ ŋa̱a̱t tɔ̱tɔ̱. Bɛ la leŋ wun tɛ. Taniɛn ci na nyɔk jiök wiaa kua ta jiari. Particular ram kɛɛl kɛ ruadɛ. Ɛn kɔaŋ kueth tɛkɛ mec kälɛ kɛ ji̱. Mi dee na ca na cär wä wiakɛ kä wiaa niɛrɛ ni luak kɔaŋ kueth kä naŋɛ kuak kɛ diaal kulu. Kɔaŋ ɛ tajir mi la luɔ̱ɔ̱nɛ yɛn diaal. Män ɛn ji̱n mi la labi ma päth. Ɛn ɛmɛ takit. Nɛn i̱ dan ila ti. Diɛ wee kɔaŋ. Kɔŋ kɔaŋ yɛrɛ nɛn tiɔ̱ŋ gal luɔ̱ɔ̱. Min tɛɛrɛ ilɛr mi nan. Rikun diaal kulu a jɛn ila luäkɛ. Kɛ jɛn dɔ̱kan ɔ yi kulɛ jäkä naath ɔ. Tikɛ mec kälɛ näŋ wän. Kɛ kulɛ tonɛ. Ko̱mɛ la läti nɛy diaal päärikɛ. Tikɛ mi la lo̱k ini la ti lärädu. Mi kulɛ ben col in tädi. Ji̱n mi go̱o̱ri ma päthɛ. Cɛ mi liɛŋä yɛ ti tec kilun mi ci ben mä ca i̱ kuany ala ma päth, ma päth ŋa. Ɛn dɔk dee te ma päth ni da̱ndi. Denɛ te ma päth pek kum mi cualɛ Kuɔl Tap. Denɛ te ma päth in dɔ̱diɛn in cualɛ Yɔ̱a̱c Bi Diɛŋ. Dee rɔ nyɔk ben lap number 3. Ca kulɛ da̱a̱k lap di in dɔk ca däni di ca la diɔk. Kɛnɛ in lɛr in kɛl. Ji̱n ji̱ ram mi qualify kä jiec. Cɛ ro̱ŋ bä ɛn ɣöö bi tha̱a̱ŋ ga̱a̱ri la̱t ni kɛ ŋuɔ̱nɔ. Mi ci rɔɔdu jiec ɣöö lɛli mumkin der wee guäth mi nyiec na thi̱n. Dee i̱ nyɔk naŋ ɛn Jubɛ. Tɛmɛ bi nɛy lät ta̱a̱ te ɣöö ci bi ten lät raan ɛmɔ. Kɛ ɣöö kidɛ ta̱mɔ disaster der na thu. Kä mi jial a ta̱a̱ burɛ kamis. Kä la rɛɛ bä. Kɛ ɣöö bä di̱t ɛ riey ɛmɛ riey mi wä ciɛ riey mi cuŋ. Kac nɛy ti piny bi nɛy ti wee wä. Bɛ na wä nyɔk jiöth nhiam te liɛp riey mi wee. Ɛnɔ mɔ thalat jälɛ. Bi ma̱tɛ mɛ ben mɛ ci ma̱tɛ du cop bi ma̱tɛ mi dɔ̱diɛn bɛ ba raan wä nyɔk jiöth thi̱n. Te go̱o̱r ɛ kut. Mi tɛkɛ ram mi go̱o̱r kac piny ria̱a̱c. Ŋurɛ wee cop ma̱tɛ mi dɔ̱ŋ bɛ radiɛn wä ji̱ bi kurthi duun naŋ. U dhaman maci. Ɛn ɛ dee cum ni kä ti jiaar. Ba na ja̱a̱k wiaa kua tajirä. Kä dokan kɛl cuɔ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn gueer wiaa kä ram kɛl. Kä mi jiac wul kuäär dokan ɔ bia wul tëë ni run ɛn ɛ muɔlä. Kɛ wä bɛ te mi bi wä nyɔn ɛ nööm bä. A tɔ diaal ɔ yiath jiɛ tɔn te bi thuɔ̱k. Bia luny ni kɛ na. A muɔ̱ny muɔ̱ny dɔ diaal ɔ yiath jiɛ rɛy kiɛɛr ɔ bi dhal bä. Ama gul ɛnɔ a ɣöö dee dɔk da̱k ti thi̱n. Dɔk mä la lɛl in aŋ gɔaa. Ɔ mi ti kɛ problem. Kä kuan ɔ dan ŋa̱c kɔn dɔk kɛ kɔn nɛy dan di. Ram mi däk dɔk guiy ba nhɔ ɛ dɔk. Ca bi nhɔ. Ɣän cä rɔɔdä ma nɛy di kɔn wee ni ci dɔk gɔaa wee bi da̱k. Ɛnɔ ɣän ram kɛl ca yɛ dee mi nhök. Ɛn ɣöö jɛn bia dun da̱a̱ bia nyieny kä ɣɔdun. Dee tuɔɔk run mi cia ɛ put in dep in tääli. Ma dhɔran nan dee lar wec dɔ̱diɛn. Dee nhɔk bä a duŋ gak kɛ jɛ bä kɛ ɣöö jɛn duun min kuɛl ɛ go̱r ɛnɔ. Dee rɔɔdɛ bɛ moc kɛ na bä. Nɛ nɛy ti tɔ̱ yɛ juɔc dɔrɔ tɔ ci tɔ ithi dɛy tɔ. Dee kɛ wä kä adu bä dee adu jiɔ wurɛ ci kɔdä. Kä min da̱k ɛ kɔ ɣöö nɛ dee kɛ luäk. Kä dɔk da̱k ɛnɔnu. Dee dɔk da̱k. Ɛnɔ. Ko mi ci rɔɔdu jiɛ ɣöö ti ɣɛ kua. Okay. Ɛ ram mi bä bɛ lɛ wä. Bɛ rɔ wä thia̱a̱ŋ adu wurɛ nɛmɛ ciɛtdä ɣän cä ben ni ji̱. Ŋuɔ yɛ kɛ kua wä wan den ma ya naŋ nɛ wä thiec. Dee kän yi jiɛn kiir na. Dee jiɛn kiir kä dee yi guɔ̱ɔ̱r bä ma nɛn kui̱ gan wä dee yi wä jiɛn thi̱n. Cä gɔaa gaari. Cuɔnɛ dhɔran däk kɛn ciaŋ mi yɛrɛ nɔ. Ciaŋ ni tɔ̱ thilɛ kɛn ɛn wän kɛ mi tuɔɔk. Kä jɛn cieŋ ka̱a̱c dhuɔ̱ɔ̱r. Kä cieŋ da̱a̱ buɔ̱ɔ̱r a. Riɛkdun mi ŋuun dhɔr inan mi ci mi rum. Dabuɔl guiy ni nɛy te ŋuan te cärkɛ jɛ. Cɛ nyieny kɛ thok duël mi tɔt. Aŋu mi dee rom? Dee kɔn lɛ rom nɛn dɔk. Ji̱n gat dɔɔk mi luɔthkɛ. Ca biɛɛdu nɛ ku ti ŋuan ti ŋa̱thkɛ ji̱ dhɔr ŋuan ni kɛn lɔ̱ŋ. Ɛ te di bi kulɛ pɛ gɛt wä kɛn ciaŋ ɛ ji̱ a go̱o̱r mi wi̱i̱ thi̱n. Ɛ jɛn in bi nɛ ku diaal bi kulɛ jiɛn kɔru. Cɛ min ɛn dɔk diaal yi tha̱a̱c yɛn tɛ̈r ca lo̱o̱ŋ ruac ɛ lat imɛ. Kɛ ɣöö dee na ca ni jäni ɛ wiaa na ɛ cap ɛ ji̱n. Kä guɛc kɛ ci dee tuɔɔk kä ji̱. Ɛnɔ. Ni mëë ca bɛ la̱r ɛ ŋuɔ̱nɛ. Ɛ ni tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rɛ ci na ja̱. Ɛ wur in cual cap ka cä wä nɔ. Ciɛ cap tɛɛr rat diɛn. Ca wä go̱r, ca wä go̱r ko̱m in no̱o̱ŋ ɛn jol i̱ wa tur ɛ gat in cual ŋu. Ci ben jɔɔc ciɛ kula jɛn. Gat mi cäŋ tɛɛr in duun ɛmɛ lo̱kɛ. A jɛ kɛ lat kä ka lat bä dhɔl in a ca joc. Ca wä lat na puɔ̱nydu. Kä dhɔl in kɔn ɛ jiɛc ni kɛn diaal. Mëë la luakä jɛ ko̱r ɛn ɣöö bi ɣɔw gɔaa ciɛŋ kɛn dhɔl kɔn ti yi kulɛ joc ɛn pili. Ciɛŋ kɛn i̱ la kapä dɔk cuɔ̱ŋni ciaŋ kɛn. Ti la nyiee na ba wee derɛ wan ben ŋa̱a̱ni. Ciɛ kɛn. Ɛ kɛn. A can ki dee ɛn tha bapä mɛ ɛn täti cɛ rɔɔdɛ yɔc. Dee tɔ̱ ŋuan lat lakin ca bi lat ɛlɔ̱ŋ bä kɛ nyɔɔk lat kɛ wä ki dɔ̱diɛn. Ko̱r ruɔ̱n ëëdan ëë mëë nakɛ ni gän jakɛ. Mëë deri pär raar ɛnɛ Kiribin. Cuɛ kɛ pal kɛ ɛn an jɛn thar kɛ mɛmɛ nɛ te thi̱n. Dhɔli kɔn mi ci kä pɛk gɛdu. Manɛ la̱t ɛ dee la̱t ɔ cɛ dee ben cäŋ ci ben ɛ te la ma päth kä ci wee ca i̱ go̱r. Nɛ la̱tdu dee la ŋɛɛw ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nambär mi di̱i̱t. Luth in ɛ nɛ ku te ŋuan. Ɛnɔ. Ɛ nɛy te ŋuan bumkɛ kɛ ko̱r kä bumkɛ kɛ ruac. Kä kɛ buɔ̱ɔ̱t mi kam ji̱ lɛr ɛ bä deri gɔaa. Cu nɛ ku bi luth kɛn duɔ̱ɔ̱p. Ko ci ja̱l kɛɛl kɛ mëëdan i̱ ko̱r ni ŋuan tɛrɛ kɛɛl kɛ kɛ a duël a juuc rɛy lɛrä. Yani ci wä ki̱n mi du tit. Ci dee ben jiɛɛn kɛ jɛ. Min wä ki̱n dee wulɛ ja̱a̱n nɛ ko bi jiɛɛn kɔru cɛ dee la wä ki̱n mi tɔn mi thuɔ̱k. Ja̱ŋ mi puath mi ya juɔc nɛy diaal ci dhal. Ma gul dee dun lɛ ben nyɔk ko̱ri rɔ̱dun kɛn a rial kɛ ɣɔ̱diɛn kɛn ni bä. Nɛ kɛn gua̱a̱ ti thi̱n. Ɛ bekɛ ko̱r. Ba dee ni kulɛ wä ben kä jɛn tin thuɔ̱k ɔdun ɔdun ɛŋa mɛ bi yɛ wulɛ luäk. Ko̱ŋ gua̱a̱ nɛɛni tɔ bɛ miɛr. Kɛ tɔ̱ŋ dee te tuŋ mɛ ben. Ko̱mi yikɛ ben ɛ car in di̱i̱t. Dee kɛ ben ɛ kui̱. Dee i̱ ŋa̱th tha̱a̱ŋ dee mac bɛ yɔr ɛ kɛn dee adu. Dee dhadhaw. A kɛl. Kä jɛ nɛy tin diaal in kɔn in la gaan pili diaal. Gaan lel diaal kulu. Dhɔr nan dhɔran. Dhɔr guändɔɔni kɔn. Jɛn dhɔr in paak kɛn kɔn in pili. Cɛ ro̱ŋ bä ɛ ɣöö deri jɛ canɛ lat ɛ mac wa yɔn in thi̱n. Na a dumedan cɛ mac yɔt in pili. Ka̱c mi liɛŋ. Mä yɛ ben bɛ pen nɛ dhɔr gar mi cɔal nɛ dhɔr ku leny mi. Bɛ macdɛ nyɔk kui̱r ŋuäk. Bɛ wänɛ ki̱i̱r bɛ wä nyɔk yɔ̱nɛ ki̱i̱r. Ku ŋäc jɛ gua̱a̱ mɔ ɛn jɛn lɛr ɛn jɛn dɔk. Ma guul ji̱n dir na ja̱ dee jiök wiaa yua̱rɛ mac nä ɛn piɛli. Ɛn piɛli ɛn wulu ɛn kuuy ɛn nyagic ɛn lel. Ci gat dɔk ci gat dɔk dɔ̱diɛn dee nyɔk yɔr thi̱n. Ciɛ dee yɔr mac thi̱n. Cäŋ ci te ni a duŋ ɣɔnɔ yɛ yieen dee gɔaa ni ɣä wi̱i̱kɛ. Ko ciɛ bi te ɣɔnɔ bɛ wä. Ciɛ dee yɔr mac bä. Mi ciɛ nɛn ɛ cop ni piɛl yɛn biɛ päl. Mi ciɛ nɛn ɛ cop ni nyagic pälɛ. Mi ɛ cop ɛn kuuc pälɛ. Mi ɛ cop lel pälɛ. Binisba lɛ jɛn gaat dɔk. Cɛ dee bi la ji̱n ɛn inan min dee talpun min dee na ja wiakɛ. Bia yuar mac nɛn pili. Kä ma yiakä juɔc ɛn gari bia ben bia dukan wurɛ mi cɔal i̱ kɔaŋ kueth bia ɛ ben kuäär yɛn diaal tɔ̱ te rɛydɛ tɔ̱ naŋ kɛ. Run kɛnɛ muɔlä ma wee thabat wä ben. Cɛ mɔ bɛ te kumɛ mɔ gɔaa mɔ bi gi̱i̱nä ben ɔ. Bikɛ luäŋ a piɛŋ kua̱r kɔn diaal. Cɛ ciën wi̱cdä bi da̱a̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi kumɛ yu wee nɔ bikɛ pi. Thilɛ kumɛ ba la̱r yi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ba wucini puɔ̱nydu thilɛ kumɛ kɛ ɣöö thilɛ kumɛ ilɛ ben bä. Kɛ ɣöö talimat kekɛ lɛ ben kä Gargɔ ko̱o̱r kä talimat ben kä wur in cɔal kɛ Thuɔ̱c Thaak walɛ yi ben kä Ruɔ̱r Col ɛ puɔ̱nydu. Bi luk ni jɛn ɛ tajir. Kɛ ɣöö ram mɔ tajir mi luäk ni jɛ. Tin diaal la kuɛ supply kuɛ nuŋ jɛ la miss. Luäk ni jɛ. Bi gaapä kɛ jiɛn ɣɔ̱kiɛn. Kɔŋ kɔaŋ ɛ jɛ ram mi la luäk yɛn ni ciaŋ ɛn guäth na. Cäŋ tɛm mi bum mi go̱o̱r luäk mi bum bɛ yɛ luäk. Bɛ jiɛcnikun moc ɛ ma camkɛ. Jiɛcnikun moc ɛ pi̱t ɛ mathɛ. Go̱o̱rä ni muɔth thalat bɛ ka̱m jɛ bä. Bia wä guäthdun wiaa thi̱n. Mɛ ɛn jɛ ram in ci guay jɛ kä ɛn jɛ nak bɛr ta̱a̱ jɛ rɛn dhɔr na. Thil ram in leny jɛ rɛy lɛr mi na. Cäŋ nɛ dɔ diaal tɔ̱ ya yio̱w jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱p tɔ. Thilɛ yio̱w kɛ te cɛ met wä leni kɛ ɣɔr ɛmɛ kɔk kä raan. Kä lätdɛ. A jɛn in la luɔ̱c yɛ run di diaali mi bia wä ga̱a̱c bɛ kän yap ga̱a̱c ɛn thaŋ ga̱a̱ni. Kɛ ɣöö ram mi wi̱i̱ wäc ɛ yäŋ tɛk ɛn duun mɛ kua̱r bɛ jiök ga̱r ɛn ci thi duɔ̱ɔ̱r. Kua mëë dan yakɛ jäkä naath ɛ cap ka̱c cakɛ naŋ thiɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba ji̱ mɛ correct. Nɛ kɛn jiɛcni bi gaak ɛ kɛ ba i̱ päl for a while. Mɛ te nak ɛ thiath ɛ ko̱n te tiath thiath duun mɛ tiath thi̱n. Lakin ba den ɛ wi̱i̱ thiath ɛ cuɔ̱ŋ ba i̱ gɛy bɛ lan ji̱n kärɔa. Kä bi i̱ pi thi gua̱a̱m mi na leny thi̱n. You will have to pay them back. BP ɛ la puɔ̱nydu. Ko ci thilɛ mɛ ca mat thi̱n. Ɛ jiɛcni kɛ kumɛ mi dee wul wee ɛ kumɛ ɛ la wee kumɛ nyuuk dee wee ya kuan mɛ thuɔ̱k tɛ duer mɛ tuɔ̱k. Ti̱ti̱ bakɛ lɛl inɛ. No, ɛ puɔ̱nydu. Ɛ puɔ̱nydu kärɔa. Päl ɣöö ila jiɛc mi gi̱di̱m tɛkɛ jiɛc mi dee wä dɔɔr yɔ pan. Kä leny ram mi ilät kɛ ci rin thɛn. Te thi̱n ɣän i̱ jiɛn ɛ rɛy lätnikun. Wi̱i̱ dɔɔr ni walɛ girip 84 ŋa̱c yɛ jɛ. Jɛ nath bäny piny gal lil ikɔn. Kä tɛkɛ ram mi wä nɛn thiaŋ yɛ la päriäk kä ji̱. Ɛn i̱ dee ŋa̱c ɛnɔ bä. This one will be work too. Kɔn den piɛ ɛ duɔ̱p rɛ ŋuan. Dee kä naŋ ɛn tɔ̱n te dee dhɔn ɣöö ci ram mi mɛt ɛn i̱ ci nyin kɛ mac kɛ buɔ̱m. Lakin ɛn i̱ dee kui̱ ɣöö bɛ wä tɛ̈k dämi ɛmɛ bi ben jɔk. You have to pay them that money. Naath a thi̱n pi cabab. Ɛŋuɔnɔ malic, ɛn jɛn cuɔ dhɔr däk cä gɔaa. Ɛnɔ ɛ ɣöö däk kɛ dhɔr cä gɔaa kɛ kɔn. Ɛ ɣöö bɛ te taksimat mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ la. Te gɛɛrä ti läti. Kä kumɛ mi lapɛ ni ji̱ kumɛ te thuɔ̱k. Riek Machar kɛ li̱w. Riek Machar kɛ resign kä siasa mi yɛ position päl. Riek Machar thilɛ gua̱a̱mɛ yɛ wä thi̱n jɛn a thi̱n. Ɛ for time being ko tɛ luaak. Mi cɛ tëë ram mi ci lät gat in la guur jɛ acting chairman. Ɛ acting mi te thi̱n. Ni kä jɛn jiɛcni mɔ lat ɛmɔ. Tiam mi cɔl ɛ acting. Cä ŋuɔ̱n ɛ kuäär kä leave. Kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kɛ ni̱n diɔ̱k bi ram mi la guur jɛ bɛ lät lɛɛr. Bɛ lät lɛɛr. Ɛnɔ ni kä jɛn jiɛcni ca yɛ dee lar kɛ ɣöö thilɛ kumɛ nidham mi yɛ mi lät thi̱n. Ɛ first time ɛ ɣöö bia kulɛ tenɔ. Lakin tɛ thi̱n. Riek in te ca yiɛn. Lakin acting te tɛ thi̱n. Mi ci kuäär ɛmɔ ben ben mi tɛkɛ ram mi lo̱kɛ. Kɛ guic ɛ la̱tdɛ cɛ la̱t guic ɛ gɔaa. Cɛ jäny lätdɛ kä kɛ dɔ̱ŋ thilɛ tɔ gɔw tɔ wä. Cɛ lɛ go̱r bɛ woc a jɛ woc ɛ. Bia liɛp. Ëë lä la mi lɛ kum lɛ wä nyuur. Bi gua̱a̱p in jiɛ. Ɛn te di cär mi yuɔr ɛn ɔ run. Ca tha̱a̱ŋdun mi ŋäcni mi yɛr mi dualɛ ni tha̱a̱ŋ nath kɛ yɛr bi yɛl bä lɛl ni leŋ ca yɛ ŋäc ɛn te. Ci nɛ understand jɛ ŋa̱ni bi dhäp. Mä mäc kä lɛ ɣöö tɛkɛ nɛy te tenɛ ɛn te di pany mä ji̱n bi la ma päth. Ɛ ma päth ɛ mɔ tɛ lɔɔrä nɛ nɛy. Ɛ yuac bi diɛŋ pac ɛ kuany thiaŋ ɛn gua̱a̱th mɔ tɛ thi̱n nɛ nɛy. Ci wä Jubɛ yut te nɛ girip 3 sɛnɛ 4 sɛnɛ. Ɛŋu ka̱c wä kuany ɣän ni? Ti ɛn Jubɛ ni la ti thi̱n. Ciɛ lɛ lɛp mɛn min cɔal i̱ ciɛr kɛ ta̱y ran. Kuɛlɛ te wi̱ni in capɔ mɔ kɛ thiec kɛ Riɛk Macar kä Riɛk ni ka̱n i̱ yiɛn. Dee jiök gua̱a̱th mɔ go̱o̱rɛ ɛŋu ka̱ wä ka̱m ji̱ mɔ? Ɛnɛ ɛŋu ka̱ ka̱m ji̱? Mi dee ben go̱o̱r puɔk puɔk näk in a rɛydɛ. Ɛŋu ka̱ wä thop ji̱ kä dee wä ka̱m ji̱ ni? Ko̱ gua̱a̱dun jɛn ji̱ dɔaar lɛrä. Ko̱ jɛn ɛ jɛn deputy. Kä ma päth ɛ lɛrä. Wɛnɛ mɛ ji̱ number 1 kä IO dɔɔr. Lakin wi̱i̱ cop rɛy bi la number 2. Ram ma ma päth dhɔr in cɔal i̱ buɔ̱k. Mi wee cop lɛrä bɛ la nɛ ma päth. Bi guɔ̱ɔ̱r ni kuɔl tap. Bi guɔ̱ɔ̱r ram mi cɔal ta̱a̱ ker mi ma päth i̱ a kuany ni. Ciɛ tuk ɛn ta̱a̱ ker. Kä cuɛ te lɔr ɔn position ɛŋu ka̱c wä kuany. Mi dee ben ben raar nɛn tädi kɛ pay wä rɛw. Bi na ben jɔl ɛ näk. Kɛnɛ i̱ tɔ̱ kɛnɛ i̱ la tɛɛr ɛ ko̱r. Cäŋ ya wä ni a duŋ walɛ mi kek ɛ ben cia dee wä. Ɛn ɛmɛ takit. Cäŋ ci a duŋ ben ɛn tädi mi kek ɛ ben ɛn gari kɔn cia ko̱r bi tɛɛr. Ŋäc yi mɛn ji̱n. Ɛn ɣöö gari what is strong is hard. Ɛ kɛn wuni ɛn tɔ ci kulɛ lo̱o̱ tɔ. Ɛ nɛɛku tɔ gɔw ɛn tɔ lo̱k itɔ. Position mëë dan deri yɛ naŋ. Mi yiëë thiec. Ɛn gua̱a̱dun ɛmɔ tɛn lɔrä bia wä lamä jɛn go̱r ŋɔa bia ben lapɛ 40. Bɛ wi̱c na yic. Ɛŋu? Kä jɛn tɔ̱ nɛ 40 dun mä ya kam jɛ kɛ käm ka wa̱a̱ dee te gua̱a̱th. Ɛ raan ɛ ba kam ɛ ba. Duŋ yɛ ŋa̱c riɛm ɛ cä ni dee wä thok ɛ thok ka wa̱a̱. Dee ram ɛ jiön nuni pek pek wäk beri. Nuni thibidu yi lät ni kä di ba lat. Kä ji̱n mɛ biɛ lat in lat mɛ ŋu mɛ interesting mɛ bi wä gɔaa kɛ ji̱ thi̱n. Kɛ mɛ bi wä gɔaa kɔ bä kɔ nɛy di lat i̱ jɛ bi lat. Kä ka lɛl nɔ. Ɛ ma päth mi teti mɛ thuɔ̱k kɛn naan ciaŋ. Thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mi dee la̱t kä nɛn la̱t dum naan ti thi̱n kiir bä ma gɔaa ji̱. Cän teti ji̱ ɣeec du gɔaa aŋu mɛ mɔ riɛk. Ɛ ɣän mi dee la̱r yɛn diaal yɛn di̱t dɔ̱ɔ̱k alhamdulillah cia liŋ cia nyuur ɛ gɔaa. Cia wee thilɛ mɛ jiääm mi bi tuɔɔl lɛ rä is good. Tuɔ̱n ɛ ɣɔ̱dan bi näk kɛ mɛ puɔl puɔl. Kɔn cä gɔaa kɛ kɔn ɛn ɣöö ba liŋ ni ɣöö canɛ gaak. Kä kuäärä luaak ɛŋu mi gaakɛ. Wi̱na yɛ yic guɛc kɛn ni adu adu jɛ nɔn dɔɔlɛ ni to̱. Bɛ ŋa̱cni ɣöö kala i̱ kam wun te ŋuit. Cia te gak gaani kamnikun bɛ ko̱r kap. Wa ko̱r kap bi than a wee a wäk cä dhɔl ɔ kɛ dɔ̱ŋ dee wee yi wäk. Dee diɛŋ guic dee diɛŋ wee muny duubiɛn dee jɛ kä adu dee jiök wurɛ kɔn tin lakin thakɔ te ko̱r cuɔ bɛ guäth ta̱a̱ thi̱n. Thil ram mi tɛɛr ko̱r dee adu yɛ luɔ̱ŋ guäth in go̱o̱rɛ dee kän ya joc. Kä ram mi lär mi yɛn ɔ dee lɛ ŋurɛ dɔ. Ɛn i̱ raan tɛkɛ mi luäŋɛ. Tikɛ mi luäŋɛ. Ɛn dhɔl ɔ tɔ tëë mi luäŋkɛ tëë ŋakɛ mi luäŋɛ ɛn i̱ raan. Thilɛ ram mi wath ti duɔ̱ɔ̱r. Kɔn diaal kɔn la̱t. Jɛn dɔk ti kɔn in di̱t dɔk tin ci ruac i̱ kɛ ɣöö mɔ ya la̱t ɣä duer. Duer ɛ ken waŋ. Muɔ̱cni nɛn ɛ jɛ di̱i̱t ni ɣöö duer ɛ ken waŋ. Ti kɔn gak kɛn ɛ wän mɛ yan ɛ gak kɛ run diaal ŋu yin a gak. Ci ɣöö guɛc ɛn ɛn ɛ ɣöö a duun näk na. Ɛnɛnɔ. Ɣän bä cuɔ̱ŋ ɛ wänɔ. Thil mi di̱i̱t ni bä lath thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ jɛn di̱t dɔak diaal cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö wee ɛ bi da̱k na. Wee mɔ ɛ dee da̱k na kɛ di̱. Mi dan yuɔɔn ɛ wur in cual i̱ Maguɛk Ga̱a̱y cu na ja̱. Cuɛ lueepä cu gɔaa. Cu te gua̱a̱th. Ɛn te i̱ rɔɔdu nyɔk yi na nyɔk jäni yi na wä dua̱c mac. Ci yor. Kä cɛ gɔaa kä mi la̱r kɛn ɛ yuɔt ni ɛn ki̱i̱r yi̱t ɛ ti thi̱n. Cɛ gɔaa. Shukran. Bia te mal. Kɛ wukit dädiɛn ba kɛ lɛ nyɔɔl lat. Jek ɣöö bi na gua̱c dhɔr. Kä tɔw kɛ ram mi näk na gulä mi ma adu mi näk na wän tɛɛr nath tɛn ɛ puɔ̱ny nath. Kä bia wee da̱a̱kdun piny te yɛr kɛn tɔ ci gɔw. Shukran, bia te mal. Bye bye.